Drugs pen pen banghini police ardeng kachingnang. Pini Jakhong achiklo niphai 17, chiklo 7 ningkan 2024 anerlo chitim porphai 2 apor malom ihum Honthe Meme, ihum Dimapur anatthu pen kevangbom raikom asakhi atum pen kaike ason thakthak keri kakuruk asai kedengponbom on ahut ihum card number 10, hearing registration number AS09D 1487 along pen Honthe Meme phlikep 40 packet mate 548 87 point heroin mate drugs Borpathar naka checking gate along kenepponlong. Lapen banghini police ardeng kachingnang atum amen lake Ashok Moran lapen Avinamani Moran pusi birta ripdunlong. Non amat kedo-an asai Borpathar Police Station atum pensi cheparedengpon. Deopani pen Version Report, All India 24/7 News. NDPS এক্টৰ মতে নটিচ দি ড্ৰাইভাৰজনৰ বডি চাৰ্চ কৰে। ড্ৰাইভাৰজনৰ নাম হৈছে অশোক মৰাণ। আৰু ড্ৰাইভাৰজনৰ লগত আছে